Dejó los estudios y su casa para viajar a Guadalajara y perseguir un sueño. Ahí se unió a una banda que más tarde se convertiría en Maná, uno de los grupos más grandes de Latinoamérica. Su fuerza y energía detrás de la batería le dieron un apodo inconfundible. Él es Alex González, el animal. He logrado más de lo que yo soñé algún día lograr. Cuando te hablaba de ese morrito de 5 años que quería ser un rockstar y quería tocar una banda famosa.